Buzirangoti Parliamentor member boinné Abdul Razak urf Huishi Mongloi ar Visionor MD Muhammad Nure interview uggúa goijjé. Itarar sual juab, itarar zubani pec gora zar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onar fúañti aijja interview mazé aiccó de yíanolla bóli beca beci cúkuriya. Añára aijjar interview cúru goríbar agottú onore ibá foila interview hísabe Ar Visionor torfóttu ar Ruáingga beggúnor torfóttu onore assalamu alaikum zana zar. Incállah, wa alaikum salam. Ji, toi añára incállah interview gorim ehón, interviewr fúañti fúañti onor zodi introduction di faille koumore beci bála óibo. Onor nam, on decor mazé hon zagar, ar fonna tonna hoddúr foijjó. Toi yá bade aste aste incállah onor qualification bade onor hon position foijjonto zai. Ji, toi añár hañsé Burmese nam óilde ze U Shwe Maung. O Arabic nam óilde Abdul Razak. Añí de asé Rangoon Engineering University. De asé BE Mechanical Engineering de asé degree loi. Yá bade yó London ottú de asé computer network engineering mazé de asé high diploma loi. De asé, añár de asé foidaici dec óilde añár Buzidong. Añár baf de asé Mondu mazé óiye, Fattirkilla Murhum mazé de asé morir. Añár ma de asé Fattirkilla mazé de asé óiye, Aikkafa mazé de asé morir. Ji, ji, macállah. Bacca mazé ji, cúkuriya. Añárar ehón ekkán kúcir hotá yó, ar decor perecanir hotá yó, decor hálot zennán dahá zar. Decor hálot zennán dahá zar, yíanor uore kissú kúcir hotá yó asé, perecanir hotá yó asé. Ar zennán niki Ruáinggare ehón beci zulum ór Ruáinggar uore. 2012 lóti aró beci zennán aggressively cúru óiye. Inor one dekór, añára dekír. Te onor ehón zennán mumikká zaiyóre introduction óibo, uggúa parliament member decor mazé. E jinissan buzíbar agottú koumore yían zanaibálla saidde onor zubanottú íba óilde ki bóli hoilé, Bormar mazé parliament hoóde íbar role ki, ar parliament hondilla parliament asé, ar parliamentor mazé seat howan asé de, ei administration íba keéngorí solé de. Toi ehón de asé, añárar de asé, to parliament hoiyé de asé, duwá asé de. Uggúa óilde Pyithu Hluttaw, the upper house, lower house, ar uggúa óilde ze Amyotha Hluttaw, ibá óilde upper house. Toi ei dunuwá miliyaré de, añárar de asé Borma decor mazé ibáre Pwezi Pon yá ki hoó buli, Pyidaungsu Hluttaw buli hoó. Toi zibá niki lower house, Pyithu Hluttaw asé, íbar mazé asé nomainda 440 zon. Te nomainda 440 zon mazé 330 zon de asé, kule decót asé 330, tonot asé, tonot uggúa. Yá bade ar 110 asé, zibá asé, temor de military MP. Tóile kule 440 zon asé lower house or mazé. Toi Amyotha Hluttaw mazé asé, ibá de asé giya de. O, Taing Pine alle buzí de. Toi ekkán de asé Taing or Pine ttí 12 zon dóri 14 zon mazé asé, 168 zon. Yá bade military torfóttu 56 zon, kule hale de asé 224 zon. Ibá óilde Amyotha Hluttaw asé upper house ot. So dunuwá miliyaré hoó de ze Pyidaungsu Hluttaw hoó. Ji. Tóile dunuwá tuiyaré hon gorí raikké de parliament ibá dhakile, ére asé 664 zon asé Hluttaw kugila asé. To ibá óilde asé mane ar asé, Hluttaw bade Pwezi Pon. Tar bade asé, to ibá de asé añára de 2011 January macor mazé asé, o Naingano Tamada óite, Dutiya Tamada kul óite, tar bade asé, endilla asé, cabinet wonji kul óite, gun basiyaré asé, government, di din asé, ibá óite asé, mozut beto. Accha, accha, accha. Ji, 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 ji. Beca beci cúkuriya. Ehón, one parliament honnor mazé asó de ehón? Zibá niki ehón upper house. Añí parliament asé, Pyithu Hluttaw hoó de ya lower house de. Zara niki 440 zon. To yá bade ar fati Pyithu Hluttaw mazé, ar Maungdaw Myone Pyithu Hluttaw buzile, Uwang Zongwe hoó de Zokiram Sabu asé, Ar upper house or maze ziba niki MPO dole doho, ibar maze U Htay Win hoó de, iba Zahidur Rahman sáb óiye asé. Accha, accha. Ji, ji, ji. Te ehón one ziba, ze parliament or maze ze seat gan represent gorór, yián Bormar hon part ore represent gorór de, Arkanor hon part ore represent gorór de? Iya, to hon añí represent gorí de, asé Arkanor, asé, añára Buthidaung Rune, asé nomainda asé. Kule Buthidaung or gura town asé, iba añár main center ne, iba asé añár constituency, iba Buthidaung or town ore preserve gorí asé, iba niki lower house asé, Pyithu Hluttaw nomainda zai. Te one ehón parliament or maze ze party ore represent goró, iba party r nam ki nam, ar iba party honnor? To añí parliament or maze represent gorí de party ibar nam óilde Pyidaungsu Khaing Khaing Party buli hoó. Party r maze asé Rakhine Bru Party. English or maze óilde ki Union Solidarity and Development Party, short or maze USDP en hoó de. Accha, ji, ji. USDP mani iba party ziba niki ehón hókumot gorer ar zibar niki ehón boro ziba asé, iba óilde U Thein Sein no niki? Ziba niki currently Bormar president. Ói, asé, iba asé, election asé, piyang gujiliya, asé, iba asé, Rakhine Bru Party asé, gura accíl. To zedin niki tamada fir asé ibare yuikok thaim gori are ugi oi. Edin dera cúru gori ibar nai tamada gore, tarfore ar party asé activity kolor maze thaim no gore zo. Te ehón de asé bortomane laci asé, Rakhine Bru Party Singho Party de asé, okota de asé, ar ehón Pyithu Hluttaw okota dura ucce me hode thaim gore. Accha, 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 ji, ji, ji. Ehón one zettór maze parliament or maze asó, Rohingyar mosolar uore onore beca beci parliament or maze appeal ókkol gore de dekilam, ar objection ókkol bodila bodila itara bill ókkol pass gore de maze one objection ókkol gore de, endilla bout video clip ókkol ar bout akbar maze, hóbor maze endilla fa giye. Te ehón foijjonto onor torfóttu hotodilla bill ókkol, hotodilla request ókkol parliament or maze dorhas gora giye? Oi 2011 January mac de asé, añárar de asé, Pathoma Grain de asé, Loddo Siwe cúru goijje, yar dara cúru gori, aijja foijjonto añárar parliament or maze hondilla question ókkol goijjí, añárar decor babote, Bormar gurar babote, hondilla assu hote proposal ókkol tullí, ar hon ubode je ókkol maze añára pabon suine goijjí, yián ore ze añára hoi de aiyí de. Cúrur maze añára ki goijjí buli hoile, añára decor maze 1990 de cúru gori are, 1990 dara maze cúru gori, naingan ta ubode ya, asé citizenship card ókkol asé digi diba, citizenship card ókkol. To añára asé yián no diba de, 1994 dara cúru gori, Amyotha Mappongdeng card NRC hode yián di, tarfore sada card ókkol di diba, jai ita te gele me hoiye. To yián or babote asé, añára asé parliament or maze sual goijjí. To añára hoiye de añára tin zon así diba. Buthidaung ottú mui asóm, Mondu ottú de asé, ehón hoilam bana U Aung San sáb asé, ar de asé, Amyotha Hluttaw ottú apni U Htay Win asé ba. To añára tin zone asé, hoijjí de inore de asé, ji, ji. Añí de asé, summary gori hoi di diba. Ela ekzon gori ekzon hoi di mane yián de asé ekkan deri zaibe tolla. To ei naingan ta card ore, asé white card loi are hotte bodoli dibo, asé añára de asé area decótti ókkol, iín ore asé agor de asé 1908.5 dara cúru gori, asé 2010 foijjonto añára de asé koumor tarik ókkol, kanuni de asé añára faiyí de hók ókkol, iín bekkún ore mane highlight gori, asé añára de asé dóla card de asé di de yián, iín ore asé regular full-fledged citizen, niki ziba hoó pink card, asé Bormar maze pink card, naingan ta citizen card yián hotte dibo hotte yián babote añára asé sual gora giye. Yián bade arekkán ziba niki 2000 Ande 1990 dara cúru gorí aré 2010 foijjonto e mazé añárar decór maincór de asé town ekkán ekkán aibar zaibar mamela. Ar ekka utti Rangun aibar mamela mazé yó, e Lawakattú de asé, Pungzen le hoiyar ekkán de asé tara khayi tola folla medi. To Lawakat de asé medi ya, ziba niki Pungzen le ho, Form 4 buli ho, yián de asé bidecitta maincóre de asé ek town ottu ar town maze gile dóra fore de ekkán certificate, travel permit or travel certificate. Yián de asé añárar uore zehón tara immigration e tong goijje, goto 20 bosór foijjonto, yián de asé bekanuni no or, yián ore mani asé, mane tuli felo, yián de asé añárar de asé citizen status loi aré mane, yián de asé consistent no or, baba, etolla yián ore chatting goríbolla buli asé, añára endilla asé question ókkol goijjí. Yar bade yó, ar de asé, o Nasaka cíte yá yó, ek town ottu ek town ot, ek farat ottu ek farat, yá ki ekka utti Rangun aibar cómot ze, fottí zaga ba zaga, station station e 1000 tiya foicá ókkol asé, illegal, tara muan asé, maincóttu loito. Yían olla buli asé, gorib gonda mainc ókkol beci zobor ói. Yían or babote mane asé, era asé, nangin lotti mane action loibolla buli, yían or babote sual gora giyé. Yar babote ar decór maze hodún de asé, manúic ókkol ham gorí gorí dur dure zagói. Zagói de mane bacca ókkol, bacca ín dóri asé, baf nai buli aré, etolla, tarare blacklist buli aré mane uggwá de asé gore. Ín gorónor zoriya de asé, uggwá insanor hók re de asé, mane human right re de asé, cúbok gorí banor. Etolla, yián ore mane endilla no goríbolla hoóde yián sual. Ar ziba niki uggwá Nasaka administration gora accíl, Border Immigration Headquarter hoi, 1990 dara cúru gorí, ita 2013 asé July mac foijjonto accíl. Te iba de asé, mane, añára de asé decór maze asé Constitution 2008. Hoiye bu aiccé ge, ubode mutabek, uba bekanuni. Kiyólla buli hoile, Constitution aiya, añárar de asé Borma muluk de asé beggúlla, 330 cán town ore hókumot gorí de asé. O, အထွေထွေ အုပ်ချုပ်ရေး ဦးစီးဌာန hoóde General Administration Department iba. Iya, edún táki baade kanunor maze ar Mondu Butidong olla de asé uggwá abar additionally yare asé BIHQ hoóde asé nize deta လူဝင်မှု စစ်ဆေးရေး ကွပ်ကဲမှု ဌာနချုပ် hoóde Nasakare di de yián maincólla zobor or, maincólla mane ki double de asé, mane administration óiye, yián de asé constitution loi aré mane de asé consistent no or, etolla de asé yián ore abar de asé review gora zouk, hoóde endilla añárattú mane discussion gora giyé. Yar baade yó asé Bormar muluk gunor maze beca beci de asé zobin ókkol mane tengiri loi félai de mane endilla ókkol asé. Te ín maze, e Maungdaw Kharai maze beca beci zobin ókkol loi félai de, etolla yián ore mane medde hísabe asé añára mane hoi faijjí. Tar baade añárar decór maze asé maincé cádi goríbolla permit luwa fore. Ek town ottu ek town ot zaibolla buli aré asé endilla permit luwa fore, fara ekkán ottu ekkán ot zaibolla permit luwa fore. Yiánor zoriya maincór de asé social economic life, lumu sibore buwa maze de asé, hondilla kake kol ódde yián, yiánor babote asé prepare. Asé in de asé, o question e kol dibo. To yar baade yó aró de asé ki goijjé buli hoile, ze mosjid ókkol de asé bañdíballa, hom goríballa, de asé bout bosór no dede, yiánor babote mane kanun mutabek bañdí faribálla, hom gorí faribálla, yiánor de asé hoó giyé. Yar baade yó ar bidecór maze asé, endilla officially, legally, asé tar uore ham goitte zai faribálla buli ar yó, asé nangin lotte hondilla gorí modot goríbo, yiánor babote mane asé sual ókkol gora giyé. Accha, accha, accha. Ji, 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 ji. Yar baade ar 2011 de asé furanti, ziba niki lower house asé, decór de insanor hók or uggwá committee asé, íba maze de asé añára Rohingyar de asé history ókkol de asé beggún de tim jabotti. Tar baade ar 1947 or de asé constitution, hoiye bu ubode, 48 or de asé, o, nangenda ubode, 74 or hoiye bu ubode, 82 or nangenda ubode, 2008 or hoiye bu ubode gor babote, añárar asé decót diyetolla buli aré, añárare full fledged decót di faribálla buli aré, mane asé gorí do buli aré, añára committee ibar ókkutar hañsé ibar biruddé de asé uggwá asé committee ibar asé añára asé ibza gorí. Ibza gorí baade asé 2012 cúrur maze añára ki hoiyé, ói thík asé, iba gorí dum. Mogor de foleccúr maze, buzí de ekkán Mondu ekkán añára tuáñra model village hísabe goró, ekkán sample aní nebo. Te ei hísabe añí buzí de maze de, American ekku maze 250 family re, endilla ze gorá giyé, mogor de asé, opposition asé, aró udda manúic ókkole bout dikka nosa asé, dil asé, ar dil asé, yián de asé, Marcor 9 tarík, Mer 9 tarík cúru gorí, Mer 30 taríkor bútore 250 de asé family, de asé, naingantar babote mane guri dibálla, tará de asé family tree hode, endilla midazu miuyu sense zaiya ókkol asé añára goijjí. Ar yar bade 2012 zibá niki uggwá mamela óiye, Jun macor maze, ei mamela yián zoriya, de asé ekkán gorí, ere ham yián goríbálla ekkán gorí muckil ói giyé. Toi muckil óile yó de asé, yar bade yó 2012 de asé Junor maze mamela óiye, yar bade yó de asé Julai macor maze parliament abbar dhaikké, dhaikké de yó de asé Jun macor 10 taríkor maze, zibá niki naingondo commander mane de asé, aiyébo, accene gua ciya goijje, emergency situation ciya goijje, yián babote sóine gorí de yó, añára sóine goijjí, ere bútore añára decor maze asé de manúic ín, ukukte manúic asé de no, ukukte asé buli hoó de no, ere sek goitte goitte de asé, hoto cót bar sek goijjí hísab nai, ar manúic ín de asé, sokol de asé, ukulor manúic ókkol sokol de gurila, itarar culture loi ukul loi ere mane ekka gurila mikká, yián bar bar hoó, háji gor, yián óilde ki manúic ín zaga yiánor wotoni, Thailand hoó de yián de asé, aina asé, parliament or maze, prai 20 minit foijjonto añí asé yar, wagi discussion ibar maze. Yar bade yó, asé, 2012 abar October or maze ekka mamela óiye de. October or mamela bade October or 26 taríkor maze yó parliament or maze uggwá important proposal hoó de ar uggwá sotong goijje. Ei de asé ekka, je Arkanor maze Chokru, Mrau, abar de asé, Patrigila, asé, ere asé, beca beci mane manúic ókkol accá gorí are, asé, maidor háiye, gór ókkol zalai félaiye, ar yiánor babote mane asé, teyau de sumo munai, yiánor babote asé, uggwá shooting goijjílam, otorfottu, yar bade asé, Aung San Suu Kyi uzon gore de, Rule of Law Committee ttu mane asé uggwá dela important proposal aiyé, uggwá shooting gorí are, de asé Arkanor maze de asé peace and stability óibolla, endilla violence accá ham ókkol gorer de ín no óibolla buli are, de asé, parliament ottu government ore mane ask goijje de, action goijje de, endilla ibar maze de asé, añára te mane de sóine goijje. Accá, ji, ji, ji. Yar bade, ji. Yar bade 2013 February 20 tarikor maze, añára de asé President de asé Lower House or maze, e Rohingya asé né nai hoiye sual gorar maze, de asé immigration or deputy minister, uggwá aiyé mane Rohingya nai buli de asé, uggwá juab diye. To yián mutabek de asé añára edin de asé Rohingya tarik beggín lekí, ar de asé 1948 óite cúru gorí 2012 foijjonto zin niki añára de asé history ókkol asé. Ar yar bade yó 1823 or age dóra Arkanor maze de asé e Rohingya Musolman asé de ín. 1823 or maze uggwá, 26 or maze uggwá de asé Mister Charles banaiye de report. Íbar maze 30,000 de asé Arkanese Musolman, 60,000 de asé Mog, tar bade 10,000 Burmese hoiyóre aiccé de yián ekkán document. Yián ore de asé, ehón India nangor maze asé de, de asé National Archive, Amyotha Mog, uggwá time maze de asé, íba original asé. Yián ore añára certified true copy loi are de asé, beggún de asé, Bormar maze asé, azadi faiyé de, ya foijjonto asé, duk niki athok ókkol asé. Ebar óite, tar bade Myanmar asé, Swe Zong Cheng óite, tar bade asé Myanmar tengor kitab óite, tar bade asé age de asé Meyu Nija Kiyai maze, de asé tar maze Bomujo Aungji hoilde, Mingyo yián babote óite, ín beggín asté asté tembiya gorí asé, íba uggwá añárar koum íba asé né check goró, gorí bade añára de asé hár time or maze full fledged citizen gorí enjoy goijjí, ar añára yián diya asé, yián babote asé koum íba asé né nai, uggwá mane enquiry gorí commission baniyare asé, result do gura du song gorí are, committee íba baniyare, dunó torfottu asé sordar ókkol, parliament member ókkol, loi are mane goró buli hoiyóre, añára endilla goi mane gora giyé. Yián bade last hísabe, asé goto November or 4 tarikor maze yó, zibá niki July macor maze Nasaka báñgi félai bade, hóde age Nasaka accíl de beci gom accíl, yar bade hóde Nasaka zehón nai, ere hóde beca beci hóde maincé hóde freely zar, ere hóde biya mone ze mone gore, ze mone hoó nai hoiyóre asé, endilla gosé gori are, Yate Dong Jun das, ပြည်သူ့လွှတ်တော်ကိုယ်စားလှယ် ဒေါ်ခင်စောဝေ ibá aso tulle, to aso ibáre mufune zaim de asé, ibá decór maze asé, nasaka toro, aró accíl de yá toro, hora goríyaré, maincóre goríballa. Fuain biyaré kenta goríballa. Azare ya bar asé, kenta goríballa. Tar bade biya cádi gorí de kenta goríballa. Lungcuri o ya toro bec gorí kenta goríballa. Buli zehón hoór, to uggwá decót ekkán train or maze, ekkán cóor or maze, koum beggún de asé, gudilla dórmo, fottí dórmo, fottí koumore equal right, equally treat gora foribo, beggúnore den du sesem gora foribo. Honó uggwá koumore dórmo loi, koumor nam loiyaré forok gorí no fai, no fai de ekkán añárar de asé constitution or maze leká asé. Etolla, ei de asé, ei ပြည်သူ့လွှတ်တော်ကိုယ်စားလှယ် ibá, ei tulí de ibá de asé, añárar de asé constitution 2008 ore mane violate gorédde, ချိုးဖောက် gorédde tolla goríyaré, yián mottor fottí mane de asé, o kengua goríyaré mane yián de asé, loddo maze hoó giyé. Te iín de asé 2011 asé January dóri cúru gorí 2013 asé November mas asé ancto bar kula ala meeting óiye, ancto bar kula ala meeting or bútore añáratte mane iín gora giyé de mane asé gaunze kultuan. Iín ore aró ke hoilé de ar bout lamba ói zaibo, onek cómot asé. Ji, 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 ji. Onora buzí yián aca gorí. Ji, ji, buzí faijjí de, onor mane, kafi jinis list óiye héndilla. Añára de beggúne yián hoi fari, ehón ki buli hoilé Bormaye Rohingyare mani nolor. Lekin zedún evidence asé, zedún dolil ókkol asé, iín beggúne dahá za de ki Rohingya hoódde héçe uggwá, héçe uggwá bacinda, héçe uggwá koum, baáttu goille de héndilla noó. Iín beggún rakí baade yó, zibá niki hás gorí ore bari foijjé Rohingyar uore 1982, 1982 mazé, zibá citizenship ebbere loi félaiye, strip gorí félaiye. Híbar uore yó one objection goijjé de dahá giyé. Te objection buzai ehón mane, lekin ehón hotá óiye de objection goijjó, appeal goijjó, demand goijjó, ehón híbar progress hoddúr, foila hotá óiye de yián. Ar zibá niki ehón Rohingyar khelaf oppose gorer, hás gorí zibá Mogor party asé, RNDP, Doctor A Maung, zibá niki president, ítara baade oinno honó Bormar opposition ókkol, honó ya ruling party ye honó objection gorer né, ar gorer de óile hondilla gorí gorer de objection. Noóile mamala yián hálka ói no óiye. Sairó dhákottu evidence sailé, mamala beggún sailé Rohingya uggwá bacinda de yián dahá zar. Añárar ducmone de yián ítarare no manibo de yián dahá zar. Lekin ehón yián hoddúr foijjonto giyé, ehón progress level hoddúr óiye? To yián de asé progress de asé hoddúr giyé, hoddúr yián de asé very good question. Mogor ar de asé beci de asé sokto question. To ehón one hoilam na, 1982 mazé de asé citizenship law mazé de asé añárare mane de asé Thailand ttu mane hári félaiye. 73 mazé, 73 mazé hári félai baade, Dainno hoódde Sambuare de asé bidecótti decótti hoiyóre asé mane banai dibo. Añárare Thailand ttu mane nengenda loi ainné, Sambuare nengenda ttu mane nengenda banai félaiye. Ibá 1973 mazé. Accá. To 1982 mazé yó 135 kisim be asé Thailand ba. En zehón hoiyé, ere asé, ibá asé, ere hono añárar koum ibár nam nai diba. To ibá asé, 1982 law hoóde ibá asé, age de asé, martial law tapa, sende otto mazé asé de, ပြည်သူ့လွှတ်တော် mazé asé ibá approve óiye. Approve ói baade, 2008 asé kanun banai diya, 2008 kanunor bútore, nangendar babote mane asé, edela, tuzi aja honokkan asé no leké, no leké baade, last-e asé de kanun mutabek, nangendar ubode mutabek, asé nangendar kuari buli ere, endela baade mazé be asé, hoiyé de dala asé. Te ibar babote mane asé, yara gutti amiyo dal mazé, upper house mazé baade asé, suine guli balla, gora gi, ibá asé mane, ya, mane ibár asé apat asé, amend gora za, ne no za hoiyé. Iyáre beci sa nomainda ókkol asé, ibá ehón asé de ibá asé, mane bála asé, ibáre amend gora no za hoiyére, upper house tin dila gojjé diba. Ar zibá niki mui lower house mazé asé, Thailand လူမျိုးများ asé, kuarere kagoi goro de ko saira, ubre grangor babote bosbene mui. To ibár babote mane sene bujin lere mui gojjum, to mui gojjum ki hoim buli hoile, 2082 asé kanun ibá asé international norms de, human rights norm, asé လူ့အခွင့်အရေး အခြေခံစံချိန်စံညွှန်းလို့ ကိုက်ညီနေ no gore de talla, ibáre hámaha bodola zar. Bodola foribo. Ibáre zodi no bodolile, ede Bormar maze asé de Thailandar ókkol, yó, ítara thík asé, rights ókkol, akbar ókkol sóngsu óibo. Ar yar maze mui aijja Diga highlight ki goijjum buli hoile, zibá niki 1983 ude maze uggwá, 1983 or age de baade okto uggwá mane critical year uggwá asé. Ude manúic uggwá 1983, 1823 or age táile koum ibá kanuni asé, kanuni ya area asé, aborigines, indigenous, Thailandar buli hoó. Yar baade aiyé de ibá, Thailandar nam tuli yo, ibá Thailandar no buli yián hoó. Tóile ibá 200 bosór hañsahasi óiye. Tóile goto 200 bosór hañsahasi asé, bosór uggwáre reference rakíyaré, hoilé, abar 200 bosóror document dahái faribo de hozon asé. Tóile hámaha dehó an hoilé, ibá zodi dahái no faille, tóile ibáre ze Thailandar no buli hoibo. Tóile hákikot Thailandar ói baade, Thailandar no buli hoilé, ibáre Thailandar fúañra diya no zaibo. Tar baade naingandar fúañra yó asé dile yó, abar question ókkol fiyé goi no hoilé, naingandar fúañra yó diya no zaibo. Ar zodi betail óile, naingandar te naingame ói asé ói zai fare. Endilla naingame ói zai fare de law ibáre. Ar asé amend no gorí, change no gorí, ar zodi Thailandar lumiya fúañra kagore ubudere zodi, songsar ubudere zodi banaile, ibáre asé mane yián no óibo, etolla hámaha asé 82 law ibáre mane asé abar asé tongte gorí are change goron sa hoiyé are mane. Endilla mane asé tengujji, tengule yián or maze hono ekkán objection no aiyé, yián discussion ibá raikké, mogor asé aijó 82 kanun ibáre, asé bodolibálla asé, giya dahá no zar. Kiyólla uggwá kanunore bodolibálla parliament member asé homot oddókor uorottu mane asé ibáre approve gora foribo. Ar hono uggwá parliament member ottu, yaki government ottu, ar andole uggwá parliamentary asé committee ottu, ibáre asé initiate gori mane ibá ubude jemon thing gora foribo. To thing gori yián etto dor mamela no, yián gori fare, gori fare, hoddur ham óibo no óibo, hoddur objection óibo, hone objection goribo, hone no goribo, ehón halot asé, siyasi halot ki asé, iín beggúnore bála de fella. Añár question asé ki? Tóile bela parliament ot no goille, 82 kanun ibá asé Rohingyar right ore, añára decor maze manúcor asé insani hok, decor hok ore ze deny goille, tóile ibá keén gora zaibo? Te ibá asé mor buzur de hondilla buli hoile de, toi 1948 asé kanun no zaibo, añára asé decor. Ar 1947 or maze foize motore ude 1974 or maze uggwá foize motore accíl. Yar baade 1982 or maze yó kanun asé. 82 or maze yó ki kiyá lekí buli hoile, 48 or asé ubudere cutting goribar agottú asé kanun or maze leká asé de, agor asé kanun mutabek decót ói giyé de manúic ín de asé, ar lumiya de asé nainganda buli leká asé. Tóile añára 48 or kanun loiyaré cúru gorí, de asé, 70 de asé tin, yaki 82, 90 foijjonto de asé, añára beggín asé, tamam hotá saile, añára Thailandar fúañra Thailand yián de asé, dahá zar. 1949 maze asé, nainganda to mada ye usang goríyaré, uggwá de asé, 1949 maze óiye mamalar babote, commission baindí, e commission baindí de asé, Mogottu de, añára Rohingyar Musolmanottu nomainda ókkol diyaré mane commission ibá bañdá giyé. Ín beggúnore Thailandar fúañra goijjé. Yar kata dor, kanune asé sabut, yar asé ek maze, nainganda to mada hote, asé asé nainganda jigge hoile. Tóile endilla aró athá athá beci asé. Ín beggúnore zodi saile, 1980 ubide ya, nainganda to mada, yaki nainganda asé, suya hoiye, asé, hon koumot asé, decottiya no, Thailandar ói no, faisala gori fare. To faisala gori fare to hotá ekkán, faisala goródde, goríbolla mone hoódde no hoódde ekkán, ar faisala endilla abbar goríle, decór maze asé maincé keén hoór, keén no hoór, yíanoré sóde ekkán. Mogor kanunor maze añárar koumoré decóttiya dibálla de, bolke ere decór bútore asé de uggwá mane uggwá ethnic, ar koumi uggwá identity, yíanoré dibálla, honó koumor, honó ar uggwá Thailandar de asé, yíanor de asé, standard no lage. Mogor no lagileyó, ehón óilde ki democracy dec. Ager dilla honó party sanai no, ager dilla honó military hukumot no, to party sanai maze ibar boro bái zeng homai. Militari hókumotor maze yó decór boro báiye deng fang gorí fare, hál beci. Ehón zehón partisan democracy loiyaré parliament asé, duwa asé, tar bade íba miliyaré uggwá asé, union parliament asé, ar uggwá government asé. Íba bade democracy decór ekkán asé, siyasi hísabe asé, Islam mainnang hóde uggwá pritidud asé. Ehón Bormat asé sobse dor problem óilde, ere asé Arkanor maze asé, ar asé báiyain, ya kain asé, luño kolo da pawe, 2012-r mamela gán cúru gorí, 12-r maze asé 60 million manúic in beggún asé, Rohingya no buliyaré sáinyan goré. Abar asé, yián gorí bade decót no buli hoór, itara suduri asé buli en hoór, tun ati in asé, beggún asé, indila hoór diyan sóiyi no, indila asé, gorot diyan sóiyi no, asé, añára 850 cúru gorí, 2013 foijjonto, añára asé, naingan ta kuare, naingan kuare, añára asé, tamain ground, beggúnore lila goille, añára asé, teron ta cúru naingan ta cúru añára kuare kuli failam. To kuare kuli failam bole, in detail bole asé, time beci, somoi nosto óibo, añára bari gorí hoi. Tóile ei dore sai añára zodi asé, añára asé naingan no tammadai, ya ki asé, añára asé lottor, parliament or ugutai, ar ya ki ar ko añára decór maze boro office asé, iba beggúne manúic asé, tammadar de lottor ugutai deke, ar ko don chiz asé, manúic kiyal no gore. Iba ki buli hoile, naingan no kagore na lungori kongse hoti biya, beci powerful organization. Iba yut asé, decór faidalla gorí fare. Decór faidalla gorí bade, indila government theke to zimma asé de, honnán hók, honnán no hók, honnán sóiyi, honnán sóiyi no, yián decór buzai hoi fara foribo. To añára yó nomainda hísabe, zeddur fari uddur parliament buzai, interview maze buzai, indila asé, RFA, BBC, VOA, tara sual gore de, hoi, aijja asé, VOA maze asé, ar interview maze hoó giyé, endilla hámica asé, endilla media maze hoóir, tarfore local newspaper ókkole hoó de hoóir. Toi endilla añára asé, adultery hoór roi, tar bade adultery yó, naingan dótte yó, yián asé, cícin gorí diya foribo. Cícin gorí no dile, yián asé, Bormar maze asé, ekta problem táki zaibo. To arekka ciz asé, hope asé, hoile, ehón Bormar zat ibá asé, ehón democratic system. Ibá asé, age asé, Tebet Suya Kala maze duniya loiyaré dur relation hoó gore. Ehón asé, duniya loiyaré asé, tara asé, gorí bade, uggwá world asé, family hísabe, UN asé, uggwá member hísabe mane, ar onno dec ókkol beggún loi mane problem solution gorí dilla. Agor dilla mane ehón asé no faribo. Yar asé, hámaha asé, tala duniya gura beci cóñr ói giyói, ebare global village buli hoó. To global village or maze hár decor maze ekkán manúic hodún tákile, manúic ibá zeto deri ó, eto right beci fare. Yá añára Rohingya hálot kene zeto time deri ó, eto homi homi aiyér, Thailand tate naingenda, naingenda tate mane, America niraindu, niraindu kutu kutu hode, naingeme, naingeme to hote hote hode naingekram ko belabu. Tóile yián saite gele, yián duniyar niyome ók, kanune ók, insánor asé hók mutabek ók, asé decor hók mutabek ók, yián beci ulda ham. Tóile ulda ham yián asé deri rakón asán no, hámaha, ete asé government ibáttu, asé yián gorí dibálla buli ar mane fora foribo, goríyo hámaha diya foribo, mogor time asé, hoóñtte óibo, no óibo, yián ekkán question time, sooner or later asé, yián hámaha asé, hol gora hote ekkán ciz buli hoóre, endilla asé, hoóñtte hoibo no. Accha, accha, accha. Yar babote ekkán dhoóñr zoruri, ekkán hotá ane ehón hoi diyar asé. Hás gorí RNDP r party Doctor Aye Maung e, Amyotha Hluttaw Upper House or maze sada card ólor asé bút di no faribo. Ar sada card loiyaré party badi no faribo. Yiánor mutabek tala naingere party miyad asé me kontong gore de ubudde. Ore asé abar tin gore de, men gore de bilok be tulle. Goto parliamentary session or maze. Toi yiánor moksud añí buijjí de, hono party badi balla buli ar faribo no faribo yián toro, maincór bútor, bút dibar hók, voting right tan asé, loi féliballa endilla objection, mane endilla goi objection diyaré, buijjé ma lage. Toi yiánor babote mane asé, zendilla kanun utti mane gora gore, Amyotha Hluttaw maze, añára Amyotha Hluttaw maze, Zahidur Rahman sábe asé, usong gori yián gore, añára bekkúne wai wai gori ar yián, pempu gori ar dir, Koi asé, yián zodi osubidá endilla faisala gorí dibe óile, koi yián ekkán abbar insánor hók ore, decóttar hók ore, asé cóbo gorí banibo. Ar sóbo zon homi zaibo. Añára asé British bara fela de endilla halot óibo. Etolla buli yián asé beci zoruri time, Yíanor babote asé, yían de asé bekanuni, e dólaka de asé hono añára mone hoilé de no. Añárattú asé အမျိုးသား မှတ်ပုံတင် ကတ်ပြား ókkolore, e peran hoóde full fledged နိုင်ငံသား စိစစ်ရေး ကတ်ပြား loiyaré, lele gorí no di baade, 1994 dóri cúru gorí, e sáda kard hodún dóra di diya, añárar mon mutabek dóijje de no. Ín musolmanor Rohingya ókkolor mon no, ín bola zori government e di de la, lawa gorí loiye, te loiye, lowa loiye, loi baade hoódde ki yián kiyólla asó, tuáñra decótte no hoódde, tare yó haçe, boro yó haçe hoódde, mamela dúr. Tóile añára ín beggúnore haget gorí aré, de asé, အမျိုးသား လွှတ်တော် maijjé de asé, añára endilla, yián babote objection gorí rakí, etolla buli aré de asé, de asé, ရှစ်ကြိမ်မြောက် parliament or de asé meeting ibá maijjé, yián de asé, honókkán faisala no gorí aré, yián de asé mani pending hísabe de asé, aijjó rai diyé de, yián de asé añárar last asé progress in the development. Accha, accha. Ji, ji, ji. Ehón one zendilla niki hoiyó ehón RNDP e zibá objection gorer. Añí session yián ibá endilla gorí fusár lóibolla saidde. Endilla hono oinno hono party asé né zendilla niki objection gorer ziyán niki ham yián ói no aiyér. Obstacles aró ki ki dahá zar, ziyánor zoriya ham ín nor kiyólla, one hoór gura duniyaiye mater, te zedún ere decór bútore asé, hítara mater. Ere bútore arekkán sowal yián uçé de ki buli, ze manúic ín ehón vote di no faribó, hoór dola gán. Vote ínottú falla hoóde loiyóre, zibá niki hono democracy asé Bormar mazé, zeddúr foijjonto asé, itará yó vote dil de no de naki no de? Itará yó de asé vote dil de manúic ín. Ehón one hoiyé de mane de asé, ibá hone object gorer bulile, beci sa leading gorí object gorer de asé, añára de asé RNDP party gorer zuba. Ar tará de asé, tará de hísabe, oinno tará de party ko asé de homosya, itará loiyaré mane de asé, uggwá de asé, kubong gorí ar de asé, beci sa tará de asé, tará ikke de asé. Toi yar agottú အမျိုးသား လွှတ်တော် maijjé uggwá proposal tullíl, íbare beci sa, Singor party nomainda ókkole object goríyaré, e de asé proposal íbare mane de asé, félai diyé de. Toi onora barir maijjé buzíballa hoilé, toi zibá niki RNDP party de asé chairman asé, íba de asé အမျိုးသား လွှတ်တော် upper house or maijjé. Íba de asé añárar koumor babote duwá tinnúa de asé proposal age yó tullíl, e sáda kardor agottú, íba de asé, uggwá yó de asé, အောင်မြင် goijjé de dahá no zar. Honó uggwá အောင်မြင် no, te yián အောင်မြင် kiyólla no buli hoór hoóde, yiánore añára mane uggwá, nangire fán sai de, íbare de asé, RNDP re sáth de de asé, ar honó no, party ókkol, ar Singor party nomainda, beci sa ókkole, de asé, usong goríyaré, objection goijjé de lagiyaré, de asé, mane RNDP party de asé, uggwá, ar sókkol, de asé, ubode yián ókkol de asé, အောင်မြင် no hoóde yián ekkán, yián dahá zar. Accha, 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 ji, ji. Añára zodi mumikká aró, bindera de sowal de beca beci asé, lekin, baittar mazé mane eddur buzi faijjí de ehón mane bout ham ókkol ówa giyé ere, onora appeal goijjó, tuilló, lekin progress aijjó eddur dahá no zar, visible no óiye aijjó. Progress ore aijjó saf sutura gorí maincé no dekér. No dekí baade yó, ekkán jinis to yián dahá zar. Kessú ehón añára Rohingya ókkol parliament foijjonto foóñiccé goi zendilla niki onora asó. Iín to kessú maincólla hás gorí ore RNDP r zibá party asé, itaralla buli ore de ebbe mikká, ebbere direct obstacle no óile, direct mosibot no óileyo, ebbe mikká mosibot, ebbe mikká thek aiccé. Te onorar yó mani, zendilla niki dola kard ókkole vote di no faribó, ar endilla party banai no faribó, endilla endilla hotá ókkol hoiyóre zeni manúic ehón asé, parliament or mazé asé, ya political party r mazé asé, ya opposition or fúañti asé, iínoré yó gíraibólla, iínoré yó goríbolla buli, iínor torfóttu onorar uore, hondilla hondilla, ki hoó de, pressure ókkol aiyér. Ei, one sual goijjé, beci bála sual. Toi ere ekkán mamela óiye de. Añára asé 2010 or maze asé, elected ói baade hoiyé fa, 10 or maze hoiyé fa. 2012 asé January, February, March, April, May, ibar maze añárattú beca beci progress ókkol óil, development óil, eddur foijjonto óiye de, añára asé, mane ki manúic ókkolore asé, mane, နိုင်ငံသား စိစစ်ရေး dibálla buli ar mane tará, asé lower house or, asé နိုင်ငံသားများခွင့် committee asé, ókkutar maze asé faisala gorí are, ítara team guna asé, zaiyare, asé mane decor maze zai, inore uggwá survey gorí are, gorí dibo hoódde, íntor uggwá hálot bála accíl. Kiyólla e thaim maze oinno dase thaim tákle yó beggúne support goijjé de. Kiyólla komiti maze thaim tá bout asé. Dase Mog uggwá be nai, Mog thaim tá uggwá nize kán thaim tá nai, oinno thaim tá beggún asé. Yián dóri endilla gorí goijjílam. Goijjíle yián dóri añára cúppe cúppe aste aste mane uggwá kanun gorí goijjí. Ar gorí baade 2012, zibá niki Jun macor maze mamela cúru óiye, yián dóra cúru gorí ar zehón ibá objection no beci aigiyói, te ehón dase parliament democracy hoóde ibá, ehón dase Preturé mudi gorí diba. Te parliament member hoóde no dase Preturé mudi gorí de tálla. Dase ibár babote dase propaganda beci goijjé, dase no de hoóde, ói hoóde, bec hoiyére, e dase Bormar mulluk beggún gura maze, dase anti Rohingya, dase anti dase Musolman dase endilla dase propaganda goríyére, ín dase beci ói. Étalla yiánor dase ekká consequence hísabe añára thík goríbella dase mane, ki hoóde, beci beci dase attack óiye. Tó onora ehón hoiyé fán, 664 gua nomainda maze de, añára tinnúa MP asé. Tóile democracy hísabe tinnúa MP hoóde yián zodi beci MP ókkole dase razi no óile, yián honó halotor maze uri aibó. Tóile añára kiyór uore gorí, añára sirif tinnúa óileyo, añára dase Bormar dase zibá niki dhoóñr party uggwá asé, USDP party, íbar nomainda diyé tálla, hámica dase añárar partyr nomainda ókkolore, ín dase taráre buzáiyare, hók honnán, nahók honnán, sóiyi honnán, golti honnán, endilla gorí mane dase añára mane buzái buzáiyare aiccí. Toi ebela progress kiyólla dase, aijjó dase no ór engole yián dase siyasi situation maze dase beci depend gore, decor halotor maze depend gore. Tar baade age dase government dase CSO ottor maze, September ottor maze faisala gorí uggwá. Yar dase ehón dase nengen ottor maze faisala goillé mottor manúic beggún dase stand up goillé, hono osubida óibo na, endilla babe dóit fare. Mogor kanun mutabek diya fore de sóiyi, mogor democracy thaimor maze óiye de tálla buliyére, yar dase akka akka dase buza zar, buli ó dase kanun hoóde ibá kanun zuban. Añárar zendi nohón, Rohingya MP, Member of Parliament, ehón parliament or maze zetará foóñicce, ehón ítara asé, onora, mane onora loi ehón, ar zibá niki ehón ruling party asé, USDP, zibár maze onora asó. Toi onorar zibá niki connection asé high level foijjonto, minister level, ar immigration or, even though president foijjonto. Í beggún táki baade yó ham ói kiyólla no aiyér, ar onorar zibá party, zibá maze support gorór party, híbar president asé. Toi yián boni kiyólla no aiyér, zibá maze koume fusár lodde óile, koume aijjó answer no far, koume juab no far jinis yián. Ar jinis yián boni kiyólla no aiyér ehón. Ji, tóile añára yián juab dibálla, tóile ehónor maze zodi añára juab dito mone hoóde, juab diya foille, 2012 June de October or mamela yián ere asé beci block gorí félaiye. Kiyólla 2012 June or mamelar age asé añárar halot beci gom accíl. Ar parliament or maze añára asé, onora asé, añí foila cembiya goijjí amán, asé, bout asé, mumika zelaiyí. Toi mamela gán óiye de asé, cúru gorí are, Arkanottú hodún mani asé, endilla. Sóñok goródde manúic hodúne propaganda gorí, sáre Bormar public de asé, beggúnore asé mane, endilla, añárar babote óiya no óiya hoiyare, tará de asé brain or maze, asé, yián de asé, wrong information gola gile. Tóile parliament de asé system hoóde ibár maze, asé government de asé tákileyó, abar asól de asé endilla legislative maze, ubide maze parliament beci eji gore. Toi parliament or maze de asé ehón hondilla óile, Bormar maze asé, USDP ruling party parliament or beci óileyó, ere de asé Thailand ókkol asé zuba. Thailand or party, ere yó Thailand ókkol asé. Ruling party r bútore yó asé Thailand ókkol asé. Toi itará beggúnor demakor maze asé honnán goille buli óile, añára de asé Rohingya hoóde ibá ere nai, ín de asé Bangladecót suguri aiccé de manúic ín, ín de asé, mane asé area decót no, ere mane aiccé de ekka deri ór, tóile taráre honó ekkán de asé card diya foribó, hoóde beci issa endilla de asé, honó tarár baba. Toi tálla buli añára de asé parliament aiccé de cúru gorí, ya foijjonto, yián de asé, añára de asé, koumor de asé, history re, ar de asé kanuni hók ókkol failan de ín, tar baade siyasi hók failan de ín, Ín beggúnore mane tarare añára hoi de aile, tará buzé, biccác za. Tóile yián ekkán houk. Toi yad asé, zettón naki 2012 mamela óiye, toi mamela ibár maze zehón decótte beggúnor asé, kengua standard kiya gore, te zoban óiye de asé people oriented zoban. Decótte amiyaz óiye, ki sa hoódde yián gorí diya fore, gorí dibolla mone hoó, kiyólla party zone democracy óiye, party hono uggwá no, 2010or hálot loi, ehón 2015 uggwá aibó de electionor hálot loi ar ekku dila no. Ehón asé parliament añára bonney de 3 bosór óileyo, government bonney de 3 bosór óileyo, ehón reform beci gorí aré asé, añára to asé mumkin no óileyo, Bormar dec hísabe, cúp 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 loi reform gorí, bout dikka reform gorí aré, nengen de gaye dua, mane, Bormar government ore asé, atte miya cú gorí aré, zat diye andaze onnorai dehó. Tóile añárar e hókkan de hoi aré, añárar hókkan faibolla, main asé kanuni zimma de, gorí di pare de government. Government hoile de asé Minister of Immigration or zimma. Toi ehón hoi fan, Minister of Immigration or zimma asé de, manúic ókkol asé, añára asé, zaiyóre, suine buji diya de, asé, iba thañi asé, añára ki hoi buli hoile, yián de asé, mane ki, añáratte hoitto 3 nombor je kanunor mutabeik faisala gori dile, ere, asé koum iba nai, etolla buli añára iba Thailandor maze di no fari, Mogor de asé, ze niki nangi ta kuare asé, fa tare diyum. Agor zodi Rohingyare zodi Thailandot banaito mone hoile, iba zodi goitto mone hoile, iba añárar asé ministry to gori no faijjum, iba parliament to gora foribo, o hoiyare asé, endilla iyot asé, o tara abok class dibo. Tóile government or side ottú mane, yiánore mane, gori dibo de asé, aijjó mumkin endilla dahá no zar, mogor nangi ta asé, hóde right, citizenship hóde right, yiánolla to, añáratte mane, hoide are bout dikka asé, mucuruf óde onora dehó. Tóile yián asé, iba government or torfóttu mamela. Tóile government e no goille, ebella parliament or torfóttu hono uggwá MP ók, hono uggwá parliament or committee ók, tóile yián asé gora foribo. Te ede goille yo, ehón asé 664 nomainda asé de re. Howar nomainda ye asé, yián asé, fosón goribo, howar nomainda ye fosón no goribo hóde, yián ekkán mane añáratte báfa foredde asé, dóñr ekkán question mark. Te yar agottú bout asé, proposal ókkol, hotá ókkol hoi de asé, sai de mane asé, ede asé, beci asé, kake. Tóile yián asé mane, hondilla gora foribo buli, ar ekkán zeñtté yián hók asé, hók yiánore asé parliament member beci ókkole zanibálla, añáratte kucíc gorí aré, tarare yad gora buza foribo. Ar Bormar maze zedún niki Thailand ókkol asé, ítarare, añáratte asé, Thammaingor accong ókkol, añáratte asé Nangirera Thailand kuwar ókkol, añáratte asé Thailand pra Thailand kuwar ókkol, ínore asé beci gorí hoó foribo. Tar bade ar zahottú yó asé, government ottú yó, yián asé, honnán hók, honnán no hók, óde yián, ki dure cháp cháp gorí hoó foribo. Parliament ottú yó, endilla beci sar nomainda ókkol ottú yó, endilla ekkán amendment iyare, ekkán reality re, hókore, gorí diya foribo hóde, endilla ekkán dil fuide óiyare, ar zin niki asé 2012 ttú cúru gorí, ede asé hodún de asé, mane asé, astroy gore de manúic ókkol asé, mane, añárar koumore, añárar right ore, deny gore, nyeng gore, ínore mane buzai, hoi, tar bade asé, no mainle mane fán, endilla gorí gora fore dukka haro di. Tóile yián de asé, asanar sáte mane gorí fare de ham buli no deki. Mogor ekkán hotá asé de ki, ehón mui hoiyum de endilla zodi gorí zaile, hámaha yián de asé, añárar ekkán soccai diye dilla, yián de asé, ek din de asé mane óibo, mogor asé, hoñttu óibo, hoñttu yián de asé, beci de asé, akkake. Kiyólla one buzí de sual yián, ore 2010 or maze, asé, campaign or kalam maze sual goijje. E time maze bout nomainda ókkol asé, bout dikka asé, election promise ókkol diye diba. Yó kobe gedi ókkol diye. Te asé, mui asé, ekkán de gedi diyum. Ki diyum buli hoile, añára de asé koumor, añára de asé nehayot duk fadde manúic inor, insanir hók, tar bade decóttar hók, zetodin no fa, etodin de asé, incállah, añí onorare kucíc goijjum hoiyare, ei wada ekkán de asé dilam de, ei wada uore de añí así. Te wada yián motabek sólle gorí zai, ar ek torfóttu mane de asé, Bormar maze asé de, Thailand ókkol asé, añára inore faban buzi fariban. Government ottú asé de asé, iftara asé, añára dialogue gorí are, asé, kanuni. No? Te bazi ottór maze mone houk ar no houk, Kanuni aró zodi sabut óile yián diya fore. Endilla kanuni sabut ókkol dahái, ubudi jama sabut ókkol dahái aró ze endilla government ottú gorí dito moro hoban, gorí di fare fán. Ar ekta hotte parliament mazé zodi osubida hono ekkán diri endilla zodi faisala gorí balla zodi harot óileyo, edigót asé majority vote asé fai fán. Yián asé beggúne asé wang wang gorí gora fore de, ekkán collective effort gora fore de. Toi yiánor mazé añí dhoóñr ekkán zoruri ki jinis dekí, ekkán añárattú mane ham yián goríbar mazé dhoóñr ettefak ótte zoruri. Toi ekkán cúndor gorí añára ettefakor sáte yiánore asé non stop maze maze zodi kucícor mazé tákile, incállah hámaha añára asé ham yián asé zoldi asé hól ói zaibo buli añí acá gorí. Accá, ji, ji, beca beci cúkuriya. Inde mani kanuni karwai ar ziba naki parliamentor karwai asé, noile parliamentor member ottú tula foribo, noile governmentor háttu tula foribo. Inde hon mani e boitta mikká uggwá ek side loi añára buzí. Kiyólla maincé ekkena gorí beci frustrated ói giyé de, beci ocánti ói giyé de, decór mazé manúic dekór hondilla gorí bái zargói, manúic bud neler goi, duk far. Toi result olla manúic beggúne intezar gorí táke de, mane keéngorí añárar mosala yián hál óibo, ar hoóñtte hál óibo. Lekin yián de onottú yó nai juwab, yián añáttu yó nai juwab, yián óiye de ekkán mosibot, yián hál ói zaa foribo, yián olla beggúnottú mehénot gorí zaa foribo. Ehón ziba niki one hotá hoiyó, ettefakor hotá. Iba ehón kessú koum añárar ehón decór bútore asé, ar kessú koum baárkula asé. Toi de baárkula asé, ítarattú beca beci party ókkol asé, ér bútore dhoóñr dhoóñr organization ókkol asé. Ehón decór bútore asé, ér bútore organization ókkol asé. Toi ehón kanuni ar zodi duniyar uggwá dostur mutabeke saidde óile, zentará niki decór baárkule ground or mazé asé, baárkultú ham gorér, hítarar importance age zendilla uggwá age accíl, uggwá ek time or mazé tarar zoriya hoto ham óito. Ehón decór bútore asé de, íinor zoriya ekkena ham bec óibo falla, héndilla ekkena dahá zar kiyólla, ítara óiye de ground or mazé, onora óiye de zominor mazé. Héçe ham goríbo de yián effect beci óibo, ehón baáttu gorónottú aró. Yián ammá one hondilla buzó ze. Toi añí buzí de ze hondilla, dase añára zehón dase officially decór bútore así, añí decór bútoror part yiánor uore dase háilat gorí hoóir. Toi eçé bútore asé, añára gorí dibar asé, government loiyaré añára hañsé, president loiyaré hañsé, ar parliament or mazé gile zedún niki Borma mullukor beggín thaiyén tákkol asé, ar asé tará thaiyén de MP ókkol, tarár loi mane añára asé lok fai. Tóile ar asé zedún niki ere mane oinno asé nengeri gorér de office ókkol asé, ó tará zehón eçé asé, tóile iín beggúne asé miliyaré ekkán asé dhoóñr ekkán high degree of unity uliyaré goillé, hámaha asé, yián asé, ó, ki hoó de, toriki óibo de. Toi ehón onoye fura sual goijjó, añí juab di sual mutabek. Aijjó kessú hól noór, aijjó kessú gola noór, tase yián hoidde, yián sual hoidde, one buijjó de, sual goijjó de, buzilam de. Aijjó añára tase mane citizenship no fai de, aijjó Rohingya no fai de, kalla, tase yián hoó, aijjó yián uore juab di. Mogor 2010 or age de, 2010 or baade zodi compare goille, añárattú ze bout progress óiye. Toi progress óiye de, ar Rohingya ki sóti biya faibella, yián age ekka añára faila, hondilla, hondilla, hondilla progress óiye de, hondilla progress óiye hoile añára ar 1990 ttu cúru gorí 2010 foijjonto ei 20 bosór añára dase endilla dase nazuk koumor abas dase duniyair maze dase eddúr no. Ar endilla parliament hoó de yián ekkán Bormar high level zaga. Ei zagar maze aiyóre endilla decór maincór hodún hotá dase añára officially nomainda boniyóre hoi fari ziban. Toi ham ekkán goró de ere hoó ekkán, hoi baade gorá ekkán. Yián táke de barir maze. Tóile age hoiyó no fare, goríyo no de. Zero. Te ehón asé moksud no hoósi, mogor ehón hoi farir asé democracy silsila óiye, ehón hoi farir, hoi farir de tolla, mane zanere beci, zanere beci de tolla asé, duniyar baáre asé de, zin niki office ókkol asé, hás gorí asé, kobak kula to maga office buli kintu hoggwá asé, ibar maze yó Bormar dec yián asé member hísabe asé. Tóile gotá hailla yó asé, ó asé, mane ki, kula to maga asé, Human Rights asé committee ttu yó, añárar asé Rohingya koumore asé decótta dibálla, asé endilla táikkán goijjé de mane, ekkán giya yó asé. Te yiánor babot ekkán saile ki buli hoile, te asé endilla añárar aga endilla asé dukkót accíl de koum ibar asé hálot, asé decór bútore maincé hoi no fare. Añára lila goijjé de, Decór bútore oinno decór maze asé de manúic ókkol asé Rohingya Tarek, Rohingya Tamma híyan hoi no fare. Mamela ó bade nai de añára bec hoi fari, etolla añáratte asé de yián aró bec gorí hoó fari. Tóile hoi fari, loi fari, tar bade edún asé, duniyar maincé yó zaner, ehón parliamentor maze Tamma dha óite, Lord Rukku dha óite, beggún asé, hanor maze asé, yián asé, foóñsai fari. To foóñse zehón, yián faisala no óileyo, faisala óibolla buli za foredde, soforor maze asé, soforor yá ki rattan oddókot foóñssi, yá ki sair boratot tin borat foóñssi, yá ki tin boratot ek borat foóñssi, honókkan boratot foóñssi. Tóile añára 2010 or agottú uggwá zero maze accílam de, endilla halotottú yad asé, ekkán asé, ekkán gorí mumika monzule moksud yián no faileyo, asé, torokki hodún gorí mane aibá de development, kiyólla abas só, añárar ibá abas sára koum accíl, ei abas sára koumor ibá de asé, abas sára de asé, ehón Bormat asé, ji. High level or maze asé, hoiyére fari de, yián ekkán de asé, ekkán torokki hísabe de asé, añí buzir, mogor de asé, yián moksud aijjó no. Aijjó yián, ji, ji, añára monzule moksud, destination no foóñse. Tóile endilla zodi añára beggúne zodi unity óiyare zodi, sella gorí ham yiánore gorát tákile, no buli uggwá misá hotá hoiyére asé, hoiyé de hotá ekkán guccá maze hoiyé de. Añára zendilla no buli hoór, añárar loi fozza diye guccá hoór, yiánor maze abar tarár loi cúndor bái asé de, buli mone hoór de, inot asé, guccá gorí aré buli no buli hoór, tóile ibá guccá uggwá zodi fari gele goi, guccá uggwá zodi fari gele goi, yiánor maze yó faisala asé bodoliyaré, óiya ede mane endilla, tare ekku beci asé zuban. Toni buli yó hoiyé, no zan aiyólla maze asé, England cene fari buli aré, honikka miyoloi no gore. Asé maze yián ói. Tóile añára mamela yián ó, óibolla akka akka ói diya, añí yó yomji gorí one hoi faro, mogor añár thík de endilla ekkán biccác asé de, yián de asé hámaha, beci short time or bútore, yián hól ói zaibo de yián, añí de asé yomji gorí, mogor de asé ekkán ki, yián de asé háraf óibolla de deri óibolla mamela maze ki asé buli, añára hoddúr ettefak sáte gorí fari, añára hoddúr ettefak buli maincóre buzái fari, parliamentor maze hoi fari, ar de asé decór maze asé Thailand tole hoi fari, ar hoddúr de asé kanunore buziyare gorai fari, añára manúic de asé hoddúr solluk, hoddúr hotá maze maincé mane, yián uore mane asé beci ekkán moti gorer, ar de asé hár ham duniyar maze no de no, ó hálika muckil ó dero. Yiánore kucíc goille kucíc asé mane, yiánore time ore bari gori fare, monzile moksudore foóñsi di fare. Duk diyan sóiyi, time dera diyan sóiyi, mogor de asé, añára zodi ham yiánore yake no gori duk, ar ezzone goredde yiánore zodi ettefak no óiyare, nizor mon motabek no terella, ar hodune sán no diyare zodi yián de asé, ki hoó, ar no códi saile, yián age folo. Kiyólla góror kata bañdibálla saide bout time lage. 4 mac, 5 mac, 6 mac, bout foicá lage. Mogor yián nuksan ói zaibálla, yiánore báñgi dibálla 20 minit, adá gonta to zorur be lage. Tóile oin dil mottor gór yián báñgi zagói. Tóile gom ham de asé mumikká zaibálla, beci de asé akka akki gore, asé báñgi zaibálla beci asan ói zaibo. Etolla endilla bá no fán, añára beggúne asé uggwá ettefak tákiyare, ó aste aste, aste aste, mane gori gori are zodi yián zaile, hámaha de yián de asé ham hól óibo buli are asé añí endilla mane acá gorí diyo. Ji, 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 beci cúkuriya. Ehón recently yar bútore, ek din dui dinor bútore OIC e Bormar maze visit goijje. Toi ibá tarare yar agottú OIC loiyore ekkán agreement óil Bormar hókumot loiyore. Mani tara ekkán office kúli félaiye, lekin ere maincé sanda fiya goijje hísabe, yiánore agreement yiánore cancel gorí félaiye. Emottor maze zibá niki ehón OIC giye ar tarare dhaiye. OIC e ki sirif Rohingyalla modot goríbolla giyé de, naki oinno musolman asé de híinor yó, naki oinno Bormar halotor yó modot goríbo? Hondilla position honna loiyore Bormar hókumot itarare dhaiye de, ar ehón itarar position ki óiye de ki, statement de añára foillam, mani Rohingyare hók do, Rohingyare beggúne citizenship do hoór, lekin añí de yiánor beca beci ek hotá hoói de, añárattú citizenship lage de noó, añárattú ethnic right lage de, añára area r bacinda hísabe asé de. Añárattú ere, lekin ehón OIC r zenan mamala óiye, OIC re ehón hondilla terms or maze dhaiye de, modot goríbolla dhaiye de, naki investigation goríbolla dhaiye de, ar ehón itara ki goijje ere? Toi OIC delegation de asé, OIC de asé Secretary General asé lead goríyare, Bormar maze aiccé de November or 13 tarík cúru gorí aiccé, November or 17 tarík maze tara abar wafes óiye de. Toi Novemberor 14 tarikor maze añárar parliamentor maze asé meeting goijjé. Ba OIC asé Secretary General de, ar asé member state asé seven asé Foreign Affairs Minister, baade aró de asé high ranking officer ókkol asé, kuri moijjon asé. Toi tarár loi añára meeting goijjí. Toi meeting or maze ki faiyí buli hoile, ítara de asé Borma government de asé dol diyaré ainné de. Ek nombor hotá. Dui nombor maze tará aiccé de main moksud óilde ki, hás gorí Arkanor maze asé de, ede asé fosdad óiye de duwá koum. Rakhine de asé Rohingya, duwá koumor de asé mamala yiánor maze abar reconciliation, fiyan le tenya goríballa, cántir sáte ekku fuañ miliyaré tái fariballa, yiánor maze modot goríballa. Toi reconciliation ot modot goríbo, ar tar baade ede gór duar bañdá, tar baade tarár de asé social economic life, lumu sifuaye bowa de asé, maintain goríballa, zeto kisím mani modot ókkol asé, iín beggín goríbo, fiyaye, cemaye, no, sifuaye ganda asé, atitir maze. Ya baade yó, Arkan baade yó, asé, ar Rakhine Beinor baáre asé de oinno thaine beinor, Bormar bútore asé de oinno thaine beinor maze yó, hoçé zorurot óiye, honnán maze zorurot óiye, yiánor yó tarár asé, sabi goríyaré, endilla modot goríballa aiccí. Sirif hono ere asé de Musolman koum uggwáre modot goríballa aiccí de no. Asé Borma ide asé mane endilla reform gorí ar mane asé develop gorí zar. Yiánor yó support gorí, yiánor sáte sáte mane ar duniyar international community r sáte yó OIC torfóttu mane asé iba 57 decóre represent goródde hísabe de asé, iba uggwá dhoóñr asé uggwá, duniyar maze hoóisi, iba Kabbad Kulator maze United Nation baade, duniya Great Mason opposition óiye, taráttu fund ó beci, modot ó beci di fare. E modot yián de asé tará ere mane, dibálla buli ar aiccé, ar asol moksud yián, asé endilla hoiyaré asé, ar asé, OIC Secretary General ite, ar Turkir de asé Foreign Minister ite, endilla gorí ar buzai de aiyé. Accá, ji, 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 ji. Toi ehón, yiánor deal hoddúr foijjonto giyé, ehón Bormaye modot loibolla ready óiye né, ítara de dibálla buli giyé, ehón Bormaye lonné, ar hondilla loile hondilla lodde, naki nolor, ehón stage hoddúr maze de ítarar deal finalize óiye? Ibá asé OIC Secretary General or visit ibár maze, tarár asé, taráttu mane hondilla hondilla gorí modot goittó mone hoódde hoibálla aiccé. Ar yián baade Arkanot zaiyaré yó, asé, eriyar de mane fact finding goríballa, ki ki de asé, accá lokkol de asé mane, asé faibo, kiyólla ham hodún goille, hámaha fact lowa foribó to. Ar endilla fact loi baade na fact uore muti giriyaré, asé ham ókkol gora foribó. Endilla de asé tará accá lokkol suzon goríbo loibo, loi baade de asé, government loiyaré mane de asé tará endilla sector de asé, bonzo maze cooperate goríballa tará hoibo. Yián sombonde de asé, ehón de asé, Rakhine Beinor Tengi Agent de asé committee loi, abar de asé OIC de asé delegation loiyaré yó, ítara joint statement niyalai diye, onora beggín, net or maze de asé foijjó buli buzir. Toi ibá de asé tará modot dibo, modot dibo de yián de asé ítara loibo ne no loibo, yián ekkán accíl. Kiyólla yar age OIC r office kúlibálla yián ore strike, modot to asé no loibálla endilla strike accíl. Yar asé office kúlibálla be, yiánore no kúlibálla be de asé, yiánore hoór, kúli de yiánore be strike gorer, modot loibo de, modot dibo de, yiánore no loiyum buliyaré, honikka iyar asé, endilla strike gorer nai. Tura mura asé, uggwá de dehá giyé, beci asé modot dile loibo, mogor office kúli no faribo, e modot tin government or torfóttu diya foribo, hoódde endilla demand ókkol dehá za. Toi Bormar government ottu yó endilla gorí ar asé OIC delegation ore hoi de asé, añí lot faiyí. Alla, ítara zodi ziín dike zodi modot gora fore, beggín asé Bormar hókumotor torfóttu modot gora foribo. Tar baade, ya baade yó, Rakhine Beinor maze, Rakhine Beinor government asé, tarár torfóttu modot gora foribo. Hoi ar asé, endilla mane iyar asé, tará thaipong goijjé. Toi yiánor maze de asé, ítara akkiu to boliyaré, tumbiong gorí ar uggwá mane, endilla joint statement niyalaiye. Toi ebela reality ete gel letpe maze, hoóñtte modot goríbo, yiánor maze ítara modot goríbolla razi óiye ne no, ar de asé, hodún modot goríbo, hoóñtte modot goríbo, hoódde yián ó de asé, aijjó 30,000 faisala no buli ar de añí buzí. Accá, accá, mane yián aijjó eddur clear no, ítara ki ki modot goríbo, OIC yián hoi zaicce, lekin ítara aijjó eddur reply no de, noile aijjó ítarar torfóttu aijjó feedback no aiyé de. Accá, ehón, añárar interview r ahéri yó aigiyé goi, Ehón decór bútoror hálot hísabe, zibá niki, zibár uore Rohingya ókkole beca beci ummid goijjíl, Aung San Suu Kyi r uore, de Aung San Suu Kyi r uore. Híbar ehón recent statement ekkán zennánor mazé híbaye nize kúde uggwá interview mazé hoódde, añí uggwá politician, añí uggwá humanitarian noó. Lekin híbare Nobel Peace Prize zibá niki nominate gorá giyíl, híba de politician hísabe gorá giyíl de noó. Yiánolla bóliyoré beca beci media mazé yó hotá ókkol uiththé. Onorár torfóttu party híballa no matileyó, onorár party ar uggwá óileyó, lekin kessú support dite ítarar torfóttu ummid no goró ze onorá mani yar agottú yó añárar koume taráre support goijjíl, NLD re, National Democratic League híbare, ar Aung San Suu Kyi re, ar híbar torfóttu añáráre support no gorónnan, ar híbaye añárar uzu no matónnan, ar musolmanor mamela no matónnan, hoi no farónnan. Yián ekkána goríyoré, as a citizen, as a Rohingya, onoráttu disheart feel no óiye ze yiánor uore? Tó yiánor babote hoilé ze onorá hoódde sual goijjé de beci kimoti sual. Tó mottú yián juab dito mone hoódde. Tó ekkán decor maze de asé hoódde sóddari beci zoruri. Tó duniyar maze sóddari re sailé dui dhoilla asé de. Ek dhoilla óilde ki, decóitta ókkole asé ki hoór, yiánoré saiyaré, yián de asé zendilla óibo, yián de asé, yiánoré accommodate goríyaré, gorí dile, decóitta maincé support goré, yián loiyaré mane de asé, dec yiánor sóddar ó. Endilla uggwá sóddari asé mui deikkum. Ar uggwá sóddar asé de hondilla, asé decóitta hoódde íba sóiyi óile taré, golti óile taré, sóiyi óile sóiyi buli hoibó, osé golti óile yó, ó decóitta ókkol yián no, yián golti ór, yián endilla dórar maze asé, ehón faida de giriyo, asé, yíce maze mani nuksan óibo, étalla yián gorá no za, yiánor maze asé, mui sát di no farim, yián de asé mani bála ham no, en hoiyaré nizor thík de asé de yungcimu, nizor thík de asé de yiánoré, decóittare mani hoiyaré, decóittare mane fare de, íba asé, asé de sóddari. Te ínoré asé beci sá bele ki hoó, asé public figure hoó, ba baade national leader hoó, asé endilla hoó zuban. Toi 1948, 48 gottú cúru goríyaré 1942 maze zibá niki añárar decóre azadi dilo ye, zibá niki añárar national hero buzó asé. Íba iyé de asé maincór mocora loiyaré, maincór beci sá hoódde kila gorá forer, en goiyaré, yián uore saiyaré beci de siyasi no óibar. Mui lob faiyum yián. Íba iyé ki goijjé, ham íba endilla óiye, añára Ingrazor hókumot de asé gulam boni giyói, e gulamottú háribolla añárattú endilla gorá forer, baade maze endilla ham goijjé de, decóitta ye hoi no fare fán goríyaré, decóittar faida óibolla, endilla ham, mane asé, sur goríyaré dó ham goríyaré, terese goijjé de dó endilla asé. Zibá niki tará Japanor maze se tendenolla gil, abar ze British-ore de asé mane tole goríbolla, ín honó decóittare ciña gorí goijjé de. Tóile íba de national hero de yián sóiyi, kiyólla dec ekkánor sóddarottú endilla decór faidalla gorá fore. Toi añí yad dekí de ze, agor hotá no hoiyum, ehón de asé mane íba NLD de asé, uggwá ono hoi diba, e gorot de mane bongso hondilla ói giyói, age dilla accíl, íba yad asé hoódde íba hondilla politician óiye, tóile maincé de asé hondilla sar, maincé hondilla gorer, yiánoré be muti goríyaré gorot de mane siyasi bongso óiye. Tóile beci se maincé de asé kiyóre sar, beci se maincé Rohingyare no sar, beci se maincé mane de asé, añárar mane decóitta de yián no sar, añárar mane de asé nenganda kal de yián no sar. Te en óile yiánor maze uggwá de asé, bazu nengere tamma ókkol de asé, endilla gorí no mati táke de yián, dut de asé surprise en eño yián no. Tóile íba de asé, siyasi mui diba niki foila hoiyum, íba maze asé ki nizor decóittare uore lead goré de no, decóittaye ki sa hoóde decóittar accái de asé goríyaré, de asé decót de asé uggwá mane sóddar bonibolla de asé kucíc gorer, endilla bábe mui de asé dehómor, étella goríyaré añárar hamor maze hamater kiyólla, añárar ham yiánor maze sóiyi de yián, Bucó Onsong thaimor maze de asé, Bucó Onsong hondilla gorí, añáráre blank check hoiyaré mane attí approve goijjíl yián. Tar baade mane fasa falla de asé party hoóde íba yó, íba de asé honikka party no de. Íba de asé añárar amiyó de Don Song de asé, Bucó Onsongor de asé, usa goijjíl de party asé. E party íbattú asé nomainda boni accíl de, de asé añárar nomainda de. Te yíanoré de asé añáráre lula no de manúic ókkole ki hoór, óde e thaimor maze fasa falai óde búththa fella gorí aré, mane asé, endilla gorí goijjíl de, manúic sukuri golai de. Hái fodda asé, e thaimor maze, asé, Myanmar Sudor maze leha asé de, 75% manúic Rohingya buli aré, asé, Meyu Neja Khayang de asé, item maze, Myanmar Sudor National Encyclopedia volume 9 maze leha asé. Tóile Mondu Husdor maze 75% manúic zodi Rohingya asé en hoile, ere uggwá tíyaibo de mani asé, Rohingyar torfóttu, Musolmanor torfóttu nomainda íba ye bút faibálla, oinno decóttu sur gorí ana foronda no forer hoóde ekkán báfa yían de asé, hár uggwá gura fandi báfi fare. Tóile endilla ekkán de asé báfi fare buli yían endilla hoóde yían dóre yían no. Yían no de asé, no, no hoór, aró ki hoór? Hoóde yían hoóde immigration issue hoiyére noine en hoi. Noine en hoi, abar kissú kissú de asé, kissú de asé, no hoór, no hoi baade, Laosor maze hondilla gorí, mane, yátte gorí zat yían de asé, onora dehó. Tóile tóile buli aré, asé, ibá añára de asé, ehón Pre-Camp Group party maze asé, Pre-Camp Group party leadership loi aré bái, hondilla gorí mane asé, koumor hók fai zaiyum de. Yíanor maze bái de asé, añí adú de, bái de asé, uzan ki deki, compare gorí diba. Hoótte fai ono hoibar de no, ete lad asé, oinno uggwá leadership or toro, añára zehón last zibá niki, leadership gorí, ruling gorí, gorí zar, ibáttu torfóttu mane kissú añára mane faile kissú asé, hól gorí faijjum. Kiyólla oinno gín loi aré nine ceng goille, añárar de asé, Pre-Camp Group party de asé, ehón de asé, tarar opinion de asé, oinno gínor toro bála diyan dehá za. Accha, accha, ji, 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 beca beci cukuriya. Hé, noile añárar mani, yián buza zadde, mani, zibá niki opposition party NLD de asé, ibar torfóttu zenan expectation accíl, expectation yíanor zoriya ziyán accíl óibo, lekin ehón onora zibá niki USDP party asé, ibattu añára ehón koume kissú expect goríyore, yar agottú ham cúndor óiyore accíl buli hoór. 2012 June mac lóti yore ham zotó ulda óiye goi. Te añí dekí de yián loiyore aró ham, e party ibare zodi miliyore zodi aró mumkin ham gorí zaite óile ham bála óibo de héndilla mikká añára ummid gorí. Toi, onora interview lla, añárar fúañti aijja time diyó de yíanolla buli beca beci cukuriya. Onorattú hono message tákile baicca gorí hoi di faribo. To añár torfóttu onorare ze beci cukuriya. To añár thík de last message óilde, to añárar asé government ottu hoile hoó, parliament ottu hoile hoó, oinno koum ottu de asé, endilla añárar right, oinno maincóttu añárar right magi de yián, giya gorí de yián, añárattú beci akká kiyór, yiánor maze beci de asé, time o de asé lager, yiánor duk ói zai. Tóile duniyar maze beci zorurot ciz ki buli hoile ettefak hoó de yián, unity. Tóile unity hoó de yián ze añárar afosor maze unity óibolla, to añárattú asé honikkáre hoóiyo no forer, honikkátte mane de asé zaiyóre mane yiánor permission luwa no forer, añára nizor gá nize gorí fari de ciz yián, mogor yián ó duniyar maze beci dukkor ham de. Toi homaz hon asé, añára asé, afosor maze beggún asé, unity ehón asé de yáttu aró bec unity gorí faille, ar, aró añárar ham hól óibolla, asé aró hañsé aibó buliyóre, ar de asé, endilla jom jemu asé edalla buliyóre, añára zedún niki, ere de asé, añára de asé Bormar decór bútore mane, koumolla báfa inta goródde manúic ókkol asé, iín beggún de asé, afosor maze asé, unity óibolla buliyóre, añár torfóttu mane de asé, tarare aroz gorá za. Yián ekkán hotá, arekkán asé beci zoruri dik buli hoile, añárar de asé koumotte elómor beci zorurot. Tóile elóm de asé tákile de asé, yián de asé, hár situation ot, hár hálot maze de asé, decision making goitte, faisala nite beci asan ó. Tóile añárar de asé literacy de asé, ehón de asé, saliye de asé, beci de asé, poor. Toi etolla añárar de asé, asé de decór manúic ókkol de asé, education dóre keéngori promotion goríbolla buli, yián de asé, beggúne báfa inta goríyore mane asé, ham yiánore mane asé, accountable gorí faille beci bála óibo. Tar baade ar de asé, hás gorí, asé, ar de asé, last hísabe mane asé, ar de hoitó mone hoódde, asé, ar decótte manúic ókkolore, duniyar maze asé, hár ham de asé, asan sáte no, zeto bála ó, zeto bála ham asé, yián gorí faitté duk, asé, bála no de yián de asé, bura ham óile de goitte asán zuban. Etolla yián ekkán de asé añárar beci right, añára de asé yián bála ham gorí, yiánor maze ekká ekká မျိုးစုံ táibo. E အခက်အခဲ dase zendilla táibo tóu, zedún dase challenge táibo tóu, iín dase beggúnore yensain goríyaré, decór bútore táki dase kanunor bútottu dase añárar insánor dase hók ókkol, añárar dase decóitta hók ókkol zetúdin no fai, etúdin bála dase kucíc gorí zaiyum buliyaré, añáttu mane añár decór maze asé de, dase Myanmar bútore asé de, baáre asé de, añár koum, añár Rohingya dase koum beggúnor torfóttu añáttu dase yián dase wada hísabe añáttu hoto bana. Ji, ji. Beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.